pawl kha kum zel kum zer kum 400 rang lo sal an tang. Ai hmanh u, kum 400 reng lo sal an tan khi zei ruang ah dah kum 400 reng lo sal an tan timi kha ka tuak bal lo. Ka tuak bal lo ciammam tein nihin ah khan ka thinlung ah a ra cu mah kha tu lio i evangelist pawl bia i hlan ah cun Pathian thlarau na ka chim ti awk te khi si mu kan chim hna la i mah kha ka thinlung ah vuk ti a ra mi cu ka ruah bal lo mi kum 400 reng lo Israel pawl sal an tan hi te ram a dawmi Israel cungah lungfahnak neimi minung ram dawmi an chuah rih lo ca si timi kha ka thinlung a ra cu a ziah ma cu ti kha khua ka ruat ngai i mai the same time a ra mi cu ti si kan ti ahcun Moses kha a thinlung ah Pathian nih rian rak Moses zeitluk nan ram a dawt timi ti kha vun chim ka duhmi si. Amah cu siangpahrang fa dirhmun a dir ko nain dakaw khika khan a miphun pa kha Egypt ram mi pa nih a thah cu. A thah ti a hremmi, kuli a ṭuanmi, fungfek in a tukmi, a fair lo tuk in a treat mi kha a hmuh tikhan Moses nih a celh lo i mah kha a thah ko cu te. Egypt mi pa kha a thah. Zei mah kha ruat tuah maw, zei in dah aa thawk ti cun ram a dawtnak in, a miphun Israel mi a dawtnak in aa semmi si lainawn timi kha. Mah lainawn lio kha ho nih dah hmuh ti cu Pathian nih hmuh. Cun amah a bawmhmi pa nih hmuh, minung pahnih lawng nih hmuh lainawn tikah. Hi an hmuh tikah a hawipa, anmah miphun hawipa lila nih an hnu ah a rawi tikah tawinak an chim ahcun Moses kha um ngam lo a kal, a tli, ramleng ah a zam. Mah lio ah hmu ve tu ho dih si Pathian a si. I keimah ka thinlung a rami cu Moses hi ram dawmi si, a miphun a dawmi bak a si tiah ti ca khan Pathian nih khan Israel pawl kha an ṭahhramnak sa tuk na tein the right person, the right leader a hmuh lo caah khan kum 400 rang lon tannak si. A ruang cu mipi hruai hi a har tuk, complain tam tuk. Nan theih ko, Israel mi pawl an complain ning kha atu i pufung kan chimmi pawl kha miralchia kan tam tuk, tisa pho kan tam tuk, mah pawkhimnak a si cun a poi lo timi minung an tam tuk. Facang tun khat men ah mi ruai hmangmi kan tam tuk te. Cun kan pawkhimnak menmen ah minung sinak vialte aa zuarmi zong kan tam tuk cang. Mah tikah mipi hruai kha fawi lo, complain kha fawi lo tukmi si mu. Tawinak cun mah ca khan mah vialte in kho ding ram a daw bakmi kha Moses kha a rak hruai caah khan Israel pawl kha kum 400 reng lo saltannak a chuah a chuahnak si, hruaitu ṭha a chuahnak kha ram daw bakmi si timi te khe nihin bak ah khan ka thinlung a ra cho. Mah ca khan tuzan a ngaimi vialte share kan duh hna. Nihin ni caan ah pakhat te vun tel ka duhmi cu cheukhat nih cun CDF upa pawl an si ah tu i ramhruai pawl kan u le pe te dangdang an si zong te ki CN ACNF an va si.